Udah janjian mau ngajak main petak umpet. Kemana nih perginya pada si ondel-ondel ya? Wah, kalau sendiri kan kagak seru main petak umpetnya. Wah, si ondel-ondel merah mana nih sama si ondel-ondel tadi yang laki ya? Wah, kemana nih? Nah, harus dicari nih. Perginya kemana nih? Wah, masa sih harus nunggu di saung? Ah, nggak mungkin lah. Wah, cari dulu dah. Ke arah sono noh. Kali noh. Ya ada di sono nih. Asik mau main tak umpet. Weh, Del. Wah, gimana nih? Tadi si ondel-ondel gede udah nyari kita. Nah, kita kagak ketemu sama dia nih. Iya, Del. Waduh, katanya mau ngajak main petak umpet. Wah, udah janjian nih kita di saung. Wah, sini kita tunggu di saung aja yuk. Kali aja ntar ada di sono. Tuh kan, dulu ke saung nuh, kita tahanin nuh. Dah, tuh kan, bener kan? Ya. Akhirnya ketemu juga lu, Del. Wah, iya, lu dari mana tadi gua tungguin. Wah, kemana aja lu nih? Nah, yuk kita main udah yuk. Ah, main apa sih? Ya main tak umpet lah. Wah, masa lu kagak tahu sih? Oh iya ya, lupa ya lah. Ah, ayo dah. Nah, situ main tak umpet. Yang enak kita main apa ini? Yang cangkang-cangkang, yang kacang-kacang aja, yang kagak banyak jaga. Ih, itu dah udah. Ya udah. Ayo. Nah, mulai dah nih. Tuh, mana tangan lu? Cangkacang panjang, yang panjang jaga. Lah, yang panjang, Del. Kalau lu pendek, ya, ya itu lu. Gua panjangin tangan gua tuh. Lu, ya, lu kali itu yang panjangin. Nah, itu gimana sih? Woi, ondel-ondel. Ah, itu yang panjang ada juga. Nah, tuh tangan gua udah panjang tuh. Nih, mana, mana itu? Itu yang panjang. Ah, bukan gua. Lu yang jaga. Lah, lu tuh, Del, ondel-ondel gede. Lu yang jaga tuh, badan lu kegedean tuh yang jaga. Ya, lu curang mainnya pada, ah, berdua dah. Ya udah, ah, mendingan gue yang jaga dah nih. Ayo dah, udah tuh pada ngumpet dah. Nah, lu jangan jauh-jauh lu. Gua nyarinya kagak ketahuan. Tenang, beres, sudah. Wah, udah, kita ngumpet di sana ya. Ya, ya, pada kagak ketahuan ya. Kita ngumpet. Wah, Del, ini kedalaman dikit. Udah kagak muat gua. Ayo, 1, 2. Woi, udah belum? Wah, belum. Ntar dulu. Wah, mana ya? Kagak ketahuan dia pada kemana tuh. Kagak wah di sana kali. Iya, iya, gua kagak curang mainnya. Yuk, hitung lagi. 1, 2, 3, 4. Woi, udah belum masih? Ya ilah, lama banget sih ngumpetnya. Wah, lu ngintip lu. Kagak, gua kagak ngintip. Yo, lu kelihatan tuh ya. Wah, udah nih ya, udah bener nih. Udah bener. Nah, kan suaranya masih ada. Hah? Iya, suaranya kagak ada, Mas. Wah, ini tuh mana? Tuh, ya situ. Wah, wah, aku juga cari nih ya, di mana dia? Wah, ada ngumpet ya. Iya. Wah, kemana nih? Wah, apa no? Wah, wah nongol no. Belakangnya no. Warna merah. Oh, si ondel-ondel merah no. Belakangnya kelihatan ya. Weh, weh, ketahuan lu sama gua tuh ya. Weh, lu curang yang ngintip ya. Kagak, gua udah kagak ngintip. Ya, lu nya aja tuh ketahuan ya. Weh, lu mau kemana? Ini lu. Weh, jaga dulu. Kalau nggak, lu main curang. Lu curang lu mainnya. Kagak, udah lu jaga. Lah, kok lu begitu sih mainnya, Del? Ya, lu pakai ngitir-ngitir lagi, lu ngikutin gua lagi. Ya udah, gua lari aja tuh. Ya, kagak ada lu. Ya, boleh. Lah, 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 terbalik gua. Yang diikutin lagi. Ya, udah. Ya, nih, Del. Mana, Del? Oh, yang kepala gua nih, Del. Lu, seharusnya lu yang jaga. Kagak, udah lu yang jaga. Lu tadi kan lu yang kalah. Kagak, udah, lah, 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 lah. Lah, malah dimuter-muter gitu. Ya, walah, si ondel-ondel biru. Wali, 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 gaya-gayaan lagi. Ya, wah, mana dia? Wah, kagak sih, Del. Ya, enak lu. Wah, cik, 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 cik. Eh, ondel, waduh. Lu, ono, ada di sono. Lu tak jaganya juga. Aduh, lah, lu mau kemana sih? Ngitir-ngitir, woi, sini dulu. Lah, lu jaga lagi, lu salah, masih kalah lu. Ya, gua mau cek lu, gua menang, yuk. Ya, wah, kalau gitu gua jual, gua menang. Iya sih. Goyang-goyang dulu dah. Goyang-goyang dulu, asik. Muter-muter. Gua muter-muter dulu lah, lalu pada ngikut. Ya, habis lu muter-muter, gua ngikut tuh, ngikut-ngikut tuh. Wait, bawa ke kelihatan. Ya, waduh, ya, apa sih? Waduh, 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 puyeng kepala gua deh. Waduh, ya, waduh, ya, aduh, aduh, kepala gua. Tahu sih, Del, Del. Gua mau jaga lagi, Del. Aduh, gua kagak kuat, Del. Kepala gua 7 triliun, Del.